Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Nuɣal-d ass-agi daɣen ɣer wawal akked lmeɛna-s, d yiwet n teqsiṭ s wazal-is. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad ifat lḥal. Baba-k yiwen mačči sin, yemma-k nniḍen ur d-tettlal. Malheureusement, ass yecban ass-agi, am akken d-neqqar kul ass, dderya teddem-iten ddunit, almi ttun imawlan-nsen. Mi ara sɛun dderya, ula d nutni ad dhun d dderya-nsen, ad ttun imawlan. I yimawlan, anwa i yesɛan la ɣir kunwi neɣ nekni? Ad ken-awiɣ ɣer yiwet n teqsiṭ s wazal-is. Yella yiwen wergaz d amesbaɣur neɣ d amerkanti, yerbeḥ di ddunit-is, yeɣra, yerna yesɛa tadrimt, lbaraka n lwaldin d tin i d kulci. Argaz-agi, temmut yemma-s, yeggra-yas-d kan baba-s, d netta i d baba-s, d netta i d yemma-s. Yiwwas deg wussan n Rebbi, yimɣur baba-s, yejba yakina di leɛmer, yewwi-t ɣer ṭṭbib neɣ s amejjay. Mi d-ɛeddan seg umejjay, walan yiwen usečču neɣ taneččit, le restaurant, yal yiwen amek i s-yeqqar, walan yiwen usečču, yecki-t ḥala wid yesɛan mliḥ i ikeččmen ɣer dinna. Yenna-yas umɣar-nni i mmi-s: "A mmi, bɣiɣ ad ččeɣ dagi." Yenna-yas uqcic-nni neɣ argaz-nni, yenna-yas: "Ihi a baba." Kecmen ar daxel, ufan irkelli ḥaca wid yesɛan tuyat, wid yesɛan tadrimt, s zzux d ttnefxa i tetten dinna. Asmi yewweḍ wergaz-nni netta d baba-s, yessuter-d akken d acu ara ččen. Amɣar-nni yettergigi, ad yečč kan akka ciṭuḥ, ad s-d-nɣel lmakla-nni neɣ učči-nni, ad yemmeɣ uqcic-nni neɣ argaz-nni, ad s-yesfeḍ i baba-s. Yergigi umɣar-nni, teɣli-as tḍebsit-nni ɣer lqaɛa. Muqlen-t-id akk widak-nni am akken ur ilaq ara. Yenṭeq-d wergaz-nni, yenna-yas: "Surfet-aɣ", yenna-yas: "D amɣar, akka ara tuɣalem asmi ara timɣurem." Yemmeɣ, ijmeɛ-d irkelli ayen yeggran si tḍebsit-nni. Cwiṭ kan akka daɣen, tneɣl-as lmerqa i umɣar-nni, ur yerfi wara akk wergaz-nni. Yesfeḍ-as akk i baba-s, yečča baba-s-nni, yefreḥ, yedɛa-yas s lxir. Iruḥ ad ixelleṣ wergaz-nni, ixelleṣ ayen ččan, yerna ixelleṣ ayen yerẓa yakkenni. Yerna yessegra-yasen-d awal, yenna-yas: "Surfet-aɣ, d amɣar, tewɛer temɣer." Yenna-yas: "Tewɛer temɣer", yenna-yas: "Asmi ara tuɣalem annect n baba, yezmer ad txedmem nnig n wayagi." Asmi d-ffɣen, yiwen wergaz dinna, iɛǧeb-as mliḥ wayen yexdem wergaz-agi, iḍfer-iten-id ɣer tkeṛṛust neɣ ɣer ṭumubil, yessuden aqerru n umɣar-nni, yenna-yas: "A Mass, ɛeddi-k tesɛiḍ aqcic yecban wagi." Yessuden aqerru n uqcic-nni, yenna-yas: "Teɣli-yak yiwet n lḥaǧa neɣ yiwet n tɣawsa deg usečču-nni." Yexdem akka, yenna-yas: "D acu yeɣlin?" Yenna-yas: "Ur ḥṣiɣ ara." Yenna-yas: "Teɣli-yak temsirt n ttrebga d uḍuɛu n lwaldin." Yenna-yas: "A Mass, ɛeddi-s i win yesɛan aqcic am keččini." Lbaraka n lwaldin d tin i d kulci. Ad ɣ-d-yawi Rebbi deg ubrid imawlan iḍelli llan, ass-agi ulac-iten. Am rrezg n win ifurṣen baba-s d yemma-s di tudert, akken tesɛiḍ akken dderya-k tettmuquleḍ-ten. Mmekti-d belli baba-k d yemma-k daɣen ttmuqulen ar ɣur-k. Akken tebɣiḍ ad k-rren tarwa-k lxir, azekka ad ten-teḥwiǧeḍ ad ten-tafeḍ, ula d baba-k d yemma-k ḥwaǧen-k ula d keččini. Ɣur-k ad tenwuḍ baba-k d yemma-k zemren i yiman-nsen, mi ara awḍen jban akka di leɛmer, ḥwaǧen asiwel-nni-inek, ḥwaǧen ad ten-tbuddeḍ s wučči, ḥwaǧen ad ten-tbuddeḍ s kra ubuddu neɣ akadu, ḥwaǧen ula d keččini ad sen-tiniḍ: "Ḥemmleɣ-ken a baba, a yemma." Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur yi-ttɣullut ara, d afus-ik kan, tekki ɣef j'aime. Sakin, aru-d un commentaire neɣ awenni tin i telha neɣ diri-tt, tezzuzreḍ-tt i wakken win yettun teddem-it ddunit d akken baba-s d yemma-s uḥwaǧen-t uqbel ad ten-yečč wakal. Syagi si taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.